Helo pawb a croeso I Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw creu anifail allan o papur a cerdyn, ac ar ôl hynny bydd ni'n edrych I fewn i'r darn ola o'r cwestiwn beth ydi'r eglwys. Mae'r crefft yma yn reit hawdd a bydd angen dim ond siswm, ffyn lollipop, pensil, glud a papur neu cerdyn lliwgar. Croeso nôl. Wel, heddiw dyn ni am edrych I fewn i'r darn ola o'r cwestiwn beth ydi'r eglwys. Yn barod, dyn ni wedi gweld bod yr eglwys amdan y pobl a ddim yr adeilad, bod pwrpas yr eglwys ydy I gallu dysgu am Duw a gallu rhannu gyda pobl eraill I nhw gallu dod I nabod o, ac hefyd, dyn ni wedi edrych I fewn i'r pwysigrwydd o teulu yr eglwys bod ni gallu annog a helpu ein gilydd. Ac heddiw, dyn ni am edrych I fewn i'r pwysigrwydd o dod o flaen Duw fel eglwys. Dwi eisiau edrych ar 3 ddarn bach o'r Beibl. Un dyn ni wedi edrych ar o blaen a 2 newydd. Yn Actau 2:1-4, mae'r Beibl yn dweud hwn. Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto. Ac yn sydyn, dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr, fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedd nhw'n cyfarfod. Ac wedyn, roedd fel petai rhywbeth tebyg I fflamau tân yn dod I lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar ysbryd glân ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw I wneud hynny. Yn yr Testament Newydd o'r Beibl, mae yna lot o esiamplau o Duw yn gwneud pethau anhygoel trwy pobl yn cyfarfod gyda'i gilydd. Mae'r darn yma yn digwydd ar ôl I Iesu mynd i'r nefoedd a mae'r disgyblion yn cyfarfod fel eglwys. Mae'r ysbryd glân yn disgyn arnyn nhw ac yn llenwi'r ystafell I gyd. Felly mae pawb yn yr ystafell yn cael ei arfogi gan yr ysbryd glân I wneud pethau anhygoel. Mae'r ysbryd glân dal gallu disgyn arnyn ni heddiw fel oedd yn wneud i'r disgyblion amser maith yn ôl. A mae'r ysbryd glân dal gallu llenwi'r eglwys I gyd ac arfogi a galluogi'r pobl yna
i gwneud gwirthiau anhygoel. Yn Mathew 18:20, mae Iesu yn dweud hwn. Pan mae dau neu dri sy'n perthyn i mi wedi dod at ei gilydd, dwi yna gyda nhw. Felly, bydd Duw gyda ni pan dyn ni'n cyfarfod gyda'n gilydd. Yn y Beibl, yn 2 Corinthiad 9:7, mae Paul yn dweud sut mae Duw yn gweld pobl yn rhoi pethau iddo fo. So sut mae Duw yn teimlo trwy gweld pobl yn rhoi pethau iddo fo. Dylai pob un ohonych chi roi o'i wirfodd. Dim yn anfodlon neu am fod pwyso arnoch chi. Mae Duw'n mwynhau gweld pobl sydd wrth eu boddau yn rhoi. Yn yr eglwys, mae pobl yn rhoi amser i Duw. Maen nhw'n canu i Duw ar gyfer diolch Dduw a moli fo, sef fel deud i Duw faint sy'n cario a faint mor anhygoel ydi o. Hefyd, dyn ni'n gweddu gyda'n gilydd a trwy hynny, dyn ni'n siarad gyda Duw. Mae Duw yn mwynhau ni rhoi pethau iddo fo, ac mae wirioneddol yn hapus pan dyn ni'n rhoi amser, pan dyn ni'n siarad iddo fo trwy gweddu, neu pan dyn ni'n moli fo trwy canu. Mae Duw yn caru pan dyn ni'n neud hynny. Felly, os ni gallu neud o'n hapus trwy siarad a canu a moli fo fel unigolyn, faint mwy dyn ni gallu neud o'n hapus trwy neud hynny fel eglwys. Mae'r eglwys mor pwysig heddiw i ni gallu siarad gyda Duw, i ni gallu cael help Duw a nerth gan Duw, a i ni gallu gwasanaethu Duw trwy rhannu gyda'r pobl o'n cwmpas ni. A dyna beth ydy'r eglwys, a dwi'n gobeithio bod y series bach yma wedi helpu chi i gyd deall be ydy'r eglwys i gyd amdan. Diolch yn fawr iawn am wylio, a na i weld chi yn y pennod nesaf. Diolch, tara, hwyl fawr.